dad wrth gwrs. Wedi berniadu yma yn y cylch y sioe frenhinol yn y blynydde cynt, so mae fe yn y gwad. Mae fe yn y gwad. Y beirniadu adre a dramor hefyd i bod i'r Iseldirodd, i Fenmac, i Jersey ac yma yng Nghymru hefyd. Ac yn ddyn sy'n edrych yn ei eiriau fe o rhywbeth o cobyn bach. Rhywbeth sy'n disgwyl fel bod tyma bach o'r cobyn yno fe, ond just llai o seis, tyma bach llai o sgil ynddo fe. Ie, mae'n disgwyl fel bod teulu y Jones Fronarth. Ceffyl tu flaen i ni nawr, 8-3-7 ac coesau gwynion hyn. Mae'n disgwyl fel bod e wedi cael tynnu nôl mewn i'r brig. Ond nes bod y riban holl bwysig na ni ddwylo fe. Galle braidd yn adlu, wy'n siŵr. Wedi bod yn bencampwr yn y ffair eia. Yr un sy'n ar y brig ar hyn o bryd nôl yn 2016. Di dod yn gynta yn Aberystwyth. Nôl yn 2017. Ac yn gynta ac yn bencampwr yn Llambed, eleni. Mae'n dipyn o ffefryn felly yn y dosbarth yma. Yr hosglymau allan. Yn dod yn nes. Di Alun yn mynd i newid i feddwl. Ail ar hyn o bryd i Mr. and Mrs Jones, Tangundwn Glitter. Y ferch ar wasgod goch. O'r i ryd. Merch y brydfa sydd wedi i fagu ar ei boles hyn ac yn trafod hi i'r perchynog newydd wedyn ni. Ond dyna fel mae ar hyn o bryd. Fronarth J. Jones a Tangundwn Glitter. Cyntag ag ail. Di'r het yn mynd i gael ei ddiosg. Mae'n amlwg yn mwynhau swydd. A dyna ni. Y penderfyniad yn aros. A Fronarth J. Jones o deulu'r Jones yn dod yn fuddigol. Llon gyfarchedau gwresog fyny gan y beirniad Alun Lewis wrth iddo fe roi y wobr gynta i Fronarth J. Jones yn perthyn i deulu'r Jones ac yn dod yn fuddigol gyda'r adran ec i'r ebolesu neu'r adfeirch tair blwyddod. Fel o'n i'n gweud y dosbarth hyn yw'r ebolesu adferch tair blwydd. Fronarth J. Jones wrth y march enwog iawn Fronarth Robin sydd wedi bod yn bencampwr fan hyn. Bleser gweld y gwad yn cario i fynd yn y cylch. Ac yn ail, Tangundwn Glitter. Second place goes to 8-4-0 and this is Tangundwn Glitter, accepted by Mr. and Mrs. T.L.H. Jones. Third prize goes to 8-4-7 and this is Jeffrey Juno, accepted by Steve Smith. With the fourth prize going to 8-2-9, Mr. Lee Harris's Heather Rennie Sing Song. Fifth prize was awarded to 8-3-4, Wellington Sweets Silhouettes, property of Miss Charles Ingram, with the sixth prize going to 8-2-1, Mr. Michael Copley's Cheryl Beasley Queen. Felly, llofgymaffiadau mawr i Teulu Jones, Fronarth Yn ebole saff a hi gyda'r adran ec i ebolesu neu adfyrch tair blwyddod. A dyma ni yn cipio'r wobr gynta llon gyfarchiadau gwresog i Fronarth J. Jones yn eiddo i deulu y Jones o Fronarth Robin a Fronarth Charit. Ac yn llawn heiddi'r wobr gynta yn hyb y beirniad Alun Lewis. So yeah.